أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف. قال سفيان بن عيينة، لا يضر مدح من عرف نفسه. Kata Sufyan bin Uyainah, kada membahayakan pujian lawan urang nang sudah pinandu lawan dirinya. Kalau inya sudah pinandu lawan dirinya, bahwa dirinya kada pantas dipuji, jadi pujian tu datang kada papa lawan inya. Nang babahaya, nang maanggap diri ini harus dipuji dan malah bacari-cari lawan pujian. Ya, entah dengan cara bapander, entah dengan cara bajalan, entah dengan cara duduk, atau segala tingkah laku yang baik-baik, dia bacari-cari dengan tingkah yang baik tadi lawan pujian. Pas datang pujian, napa ada lagi? Lalu gonol hidung pada bibir, sombong maksudnya. Ada urang nang yakin dirinya kada patut dipuji, datang pujian kada papa. Nah, oleh karena itu, tempulu kaya kita ini balum tuha banar lagi. Karena urang tuha tu urang nang bakaraut. Jadi mun masih bajalan balum tuha lagi. Hilangakanlah sedikit demi sedikit nang rasa pantas dipuji tu. Malah tanam di dalam hati, unda kada pantas dipuji. Itu ja guyang dulu. Unda ni kada pantas dipuji. Jadi bila datang pujian baik dari diri ke sorang kada, atau dari urang ke sorang kada, jangan diherani maksudnya. Jangan diperpanjang, jangan dibahas-bahas. Karena hati aja tuh nang bemain. Hati aja nang bemain. Kada usah muntung, hati aja. Yaitu hati menyetop. Ini pujian kada pantas lawan unda, itu aja. Stop, titik. Sudah. Urang nang memuji, jangan ditangati, apalagi ditempeleng. Jangan. Kitanya ja nang menyudahi kita. Aku kada pantas dipuji. Nah, itu aja. Kemudian yang kedua, saat datang hinaan, sadar nang pantas nini. Nah, nang pantas tu nini. Kai mati sudah. Nang pantas tu nini. Jadi hinaan dari muntung urang, hinaan dari surat, hinaan dari macam-macam ai. Macam-macam lah. Hinaan-hinaan kaya itu, ini nang pantas lawan aku. Itu aja. Karena hinaan yang ditujukan ke kita pas lawan awak kita, yaitu kita urang nang hina, kada bisi apa-apa, kada kawa manggawi napa-napa. Nah, bila kawa menjalani hidup nang kaya ini dengan modal kenal diri, orang ini ada sudah inguh dewasa. Dewasa. Pintar, dewasa. Nomor tiga, hanya Datang pujian, kada pantas aku dipuji. Datang hinaan, ni nang pantas lawan aku. Mbah tu pang, mbah tu. Nomor tiga, pujilah orang yang pantas untuk dipuji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, "Walaqad na'lamu." Kami, wahai kekasihku Muhammad, tahu ai, annaka yadhiqu sadruka, bahwasanya engkau itu jadi hinaan orang dan hatimu sebagai manusia pasti ada rasa-rasa nang kaya apa manusia. Annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Terhadap apa yang mereka ucapkan lawan nyawa. Nyawa dipadahakan dukun santet. Nyawa dipadahakan handak harta dunia, ya kan? Nyawa dipadahakan ini, macam-macam. Allah bepender lawan kekasihnya. Ujar Tuhan, "Fasabbih bihamdi rabbika." Satu, yang maha suci dari kekurangan itu unda. Unda. Kededa yang lain yang maha suci dari kekurangan kecuali unda. Nyawa tahu kalo manakib unda, jar Tuhan. Kaya apa kekasih nyawa nih? Unda nang maha suci dari kekurangan ja dihina urang. Padahakan urang tiga beranak lah. Padahakan urang engken lah. Padahakan urang kada adil lah. Padahakan urang ini lah. Unda nyata-nyata maha suci dari kekurangan. Fasabbih bihamdi rabbika. Nyawa kekasih unda. Orang yang punya kekurangan. Jadi wajar nyawa dapat hal-hal seperti itu. Rasulullah orang yang sangat sayang dengan Allah dan memahami perintah Allah langsung. Jadi kadada lagi bebakas di hati, wajar aja aku dihina. Wajar karena aku memang orang hina. Allah nang sampurna aja sambati urang, dihapak urang, dihina urang. Wa kum minas sajidin. Nang kedua, jangan sombong. Tafsir zahir, wa kum minas sajidin, bawa sembahyang bila hinaan datang. Jadi bepender lawan Tuhan, jangan didangari urang nang mahina. Bawa sembahyang, minta obat kah, minta hajat kah. Puji Allah. Nang patut dipuji tu Allah, unda wajar dihina. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqinu, ay al-mautu. Kaya itu nyawa selama-lamanya sampai datang hari kematian. Tafsir zahir, al-yaqin bima'na al-maut. Tafsir batin, yakin bahwasanya semua yang kau hadapi ini datang dari Allah sebagai ujian. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Allah Ta'ala tu kurang nangapa ikam? Maha suci dari segala kekurangan, mustahil beisi kekurangan. Iya itu sambati urang. Hah, ikam handak tahu. Nyangit lah Tuhan? Kada jua langsung menyangit. Menempeleng lah Tuhan? Kada jua langsung menempeleng. Malah kadang-kadang disugihakan Tuhan nang menyambati Tuhan. Nang mahapak-hapak Tuhan tu disugihakan Tuhan. Arayan nang menyembah Tuhan, memuji Tuhan, tetapi dibari Tuhan duit. Bujuran. Paham kah? Nah, oleh karena itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orang yang menghadapi hinaannya Abu Jahal, hinaannya Abu Lahab, Hinaannya yang lain-lain santai aja sidin. Karena Allah udah bilang, "Fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin." Ha? Lawan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Nabi Musa alaihi salatu wassalam berkata kepada Allah ketika beliau dapat masalah, yaitu diperintah oleh Allah supaya mendatangi Fir'aun. Ikam kan rancak lo mendangar manakibnya Fir'aun lah. Kejam banget. Kada tahu nang wek-wek anak bayi sumbalihnya. Mati inya tuh kan. Oleh siapa? Oleh Fir'aun. Habis ai. Karena inya dapat ramalan, napa ramalannya? Bahwa kena akan lahir bayi nang akan meruntuh kerajaan dan mengalahakan Fir'aun. Dibunuhinya tuh pang. Habis ai. Bunuhinya. Disuruh berdakwah ke situ nang sing bunuh ni nih. Ayo mun kada kuat anu jimat. Belum lagi ini dan itu. Nah, beban dan segala masalah beliau berkata, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Jadi saat masalah silih berganti datang dihadapi Nabi Musa, Nabi Musa minta pertama lawan Tuhan supaya hati sidin diandaki aplikasi mengerti. Rabbi syrah li sadri. Ya Allah, bari ulun paham dan mengerti terhadap kelakuan pian dalam kehidupan ini. Itu dulu. Baru wa yassir li amri. Ulun minta nang kedua, lancarakan urusan ulun. Kadada arti lancar urusan ulun mun ulun kada paham itu ada baiknya lawan ulun. Disugihakan ka ulun, dibari duit banyak, tapi ulun kada mangarti, rasa kurang ai tarus. Ulun minta pertama, Rabbi syrah li sadri. Baru, wa yassir li amri. Setelah itu, minta dimudahkan berdakwah. Nomor tiga, sidin kaji kekurangan sidin. Sidin berdakwah kada melihat kekurangan orang. Wahlul uqdatan min lisani. Ya Allah, bujurakan muntung ulun nang aga. Takutnya orang kena salah paham. Sidin kadada menyambat kekurangan orang, kadada membahas kekurangan. Nang ngaran orang belajar pasti kurang. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Diberi pengertian, diberi kemudahan, diberi kadada kekurangan. Karena sidin bahari suah tamakan bara api lagi halus. Bara api ditaguk, nyata ai kilat. Ilat bahandap. Nabi Musa kada kegampangan. Mulai lahir diincarnya Fir'aun. Mulai lahir diincarnya Fir'aun. Bolah nang uma napa peti sagan malarutakan anak nih. Ya lah. Mulai nang hanyar lahir ja sudahnya ada pengawas bebinian dulu nang memantau bila ada orang nang betianan. Tapi waktu bebinian tadi memantau sampai menyaksikan Nabi Musa lahir, saat melihat lahirnya Nabi Musa langsung ampih benci, timbul cinta lawan Nabi Musa. Karena Allah nang ampun aturan hati. Nah, pemantau keluar, lalakian nang ini melihat ada pemantau masuk kepada ibunya Nabi Musa. Lalu betakun, betakun nih. Anu, kenapa tuh? Bubuhan pemantau berarti tuh hanyar melahirakan tuh. Masuk bubuhan lalakian mendobrak pintu. Saking handak membukainya, si Maryam ngaran dingsanak Nabi Musa nang tatuha itu menjaga lawang supaya mama ni bingung kemana maandak bayi laki-laki hanyar lahir. Hanyar. Akhirnya disembunyikan di bawah banaman roti. Ini otak hang. Handak menyelamatakan anak, kada tapikir lagi, buang andak. Ini roti, ini api benyala, roti di atas, di bawah sini diandak Nabi Musa. Masukan lalakian tadi. Ada apa? Itu pemantau masuk. Berarti ikam hanyar melahirkan. Kebetulan susunya ibu Nabi Musa tuh kada gonol. Maksudnya imbah melahirakan tuh nah. Jadi kada tapi ketahuan. Kadada. Itu tadi masuk apa? Cari aja nang di sana. Cari, kada bapikir pang di bawah situ. Pas sudah bulikan nang pemeriksa nang ini, Uma ini bingung, di mana anakku tadi? Inya tegang, tegang, ngaran tegangnya kalo dahanu kebakaran tuh, waduh, ke dulu guguling, TV, kulkas, sakali imbah tuntung, di mana unda maandak tadi, jar. Tegang. Kada lawas besiwara, nyak, nyak, nyak. Nabi Musa besiwara. Astagfirullah, jar nang uma, langsung maangkat itu, napa? Apa ngarannya, banaman roti, sedikit pun, jangankan jasad, bulu awak Nabi Musa kada luyuh. Tuhan nang menjagakan, kada kawa diapa-apai. Bila Tuhan nang campur tangan ikam, mustahil Tuhan betangan. Paksa dilarutakan aja sudah, kada kawa lagi sudah. Ramalan di kerajaan, seorang anak daripada Fir'aun punya perempuan. Ini perempuan anaknya Fir'aun kada akan gampih garingnya kecuali kena tejapai seorang bayi yang tanggal sekian, hari sekian, jam sekian. Tu ramalan. Lalu nang ini beolah peti. Mama Nabi Musa nih, sagan siapa, jar? Urang kada bedusta. Sagan bayi, jar sidin. Nang imbah lahir, bediam ai dulu si tukang peti ini nih. Si tukang peti ini nih, diulahakan tuntung julung, habarakan ai ka Fir'aun nih. Eh, Fir'aun, tu nah ada bayi laki-laki, di mana? Sekali handak sampai ke kerajaan, ini nahap dah nu susunan kata sampai. Ya, kada kawa bender. Jadi jar bubuhan kerajaan, bungul ini. Melulu raja, pelengnya, pukulnya, bulik bepandir pulang. Beniat pulang handak mahabarakan sampai kali. Tempiling urang pulang. Pas bulik ke rumah kawa bepender. Ketiga, ngaras, masih mangaras. Karena hadiahnya gonol pang. Bukah ke kerajaan, pas. Kada kawa lagi. Bulik ketiga, kada kawa lagi bepender. Tapi betobat, kada handak lagi. Mungkai, lalu dibulikakan Tuhan suaranya. Hari yang diramalkan, itulah dilarutakan petinya Nabi Musa alaihissalam. Pas Fir'aun sama istrinya ini menunggu di tepi pantai menurut ini ramalan. Duduk jalan-jalan melihat ada kayu kuir pang, jar Fir'aun. Kuir. Berarti urang Halabiu Fir'aun ni leh. Kuir pang, kuir. Kali dibuka bayi anaknya nang perempuan melihat dan menjapai situ sini garing di kulit hilang sepenjadi. Lalu di situ, ini dah urangnya, jar Fir'aun, nang mahantup unda kena, hadang, jar nang bini. Ini anak kita ampih nih. Jangan dihantam-hantam dulu. Kita pulang am kada bisi anak. Nah, ini anu ada jua. Anu kakaknya nah, kalau pinanya bakawan lawan adingnya nang ini. Iya ta? Lamah. Siapa? Fir'aun. Digaduh. Umur kada berapa lawas di kerajaan, bakaraut Nabi Musa, tinjak sidin kursi kerajaan Fir'aun. Oh, Fir'aun asik duduk no, bepender, pemerintah rakyat. Tinjak sidin, dagu, patah. Tejungkang Fir'aun. Kaya apa raja, selawar cawat kelihatan. Wah, supan banar. Lalu ini jua sudah nang handak membunuh unda. Nyata nih urangnya. Lagi halus saja. Mau kaya apa bayi Nabi Musa dasar gancang. Nabi Musa tuh dasar gancang urangnya, kalah Tison. Gancang urang lagi halus sudah. Ini Samson nomor satu. Musa nih. Nah, lalu datang nabinya, hadang-hadang, jar nabinya, apa kisahnya, jadi handak dibunuh langsung anak kita nih ini, udah diangkat anak angkat kan. Inya nih nah lete, lagi halus sudah meninjak kursi aku, tersumbalit aku. Hadang, inya kekanakan, jar nang bini, mana pintar. Taucap nang bini, coba kurma lawan anu harang bara api nih, andak di hadapannya, pastinya milih napa? Bara apinya kekanakan. Cobai, jar Fir'aun. Wah, Fir'aun sudah naik spaning jua. Urang supan tu kan naik spaning biasanya. Diandak kurma, diandak bara api. Nabi Musa nang kakanak pinandu mana kurma, mana bara. Tangan sidin melayang sudah ke kurma. Sut. Jibril, jar Tuhan. Yes, jar Jibril. Turun. Nah, yes. Turun Jibril, truk. Untung Jibril ni kada manusia. Jakanya nu betapih, bebaju, beselawar dulu. Terlambat datang. Set turun sampai dialih Jibril tangan Nabi Musa ke bara. Iya nang dimakan, iya nang pilak bila bapender. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Setelah itu beliau minta kawan, wa asyrikhu fi amri waj'al li Haruna akhi. Jadiakan dingsanak ulun, ini orang yang mendampingi ulun, yaitu Harun sebagai kawan ulun. Nah. Nah. Iya kah? Iya kah? Nah, jadi nih nang anum-anuman, bila dihina urang kada usah maasah anu lading. Kada usah, santai haja ikam. Ini kada perang basasambatan di Facebook, perang basasambatan di apa tuh, es krim, apa? Segram, segram. Hah? Perang basasambatan di mana lagi? Oh, macam-macam, baapa jua. Nah, untung urang. Biar aja sambati urang baranai, bilanya kada tahan, ampih. Tapi harus tahan. Karena apa? Ya, dasar pas sorang ni urang dihina. Nah, itu aja. Bisa. Jadi ada nang kaya aku ni kadanya berataan mang mamuji, pasti ada nang manyambat. Ai, cari aja di dunia ni pasti ada nang manyambat aku, pasti. Aku yakin, ainul yakin. Artinya, iya, kaitu pang hidup. Kita ini kada bisi apa-apa. Nah. Nah, itu. Nah, lalu memujilah kita sama Allah, sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bubuhan nang bamaulid ni lah, oh, terbang tukar. Apa dalil terbang, guru, jar? Ada aja kitabnya. Bila handak batakun, takuni aku. Adalah kitabnya, guru, jar? Bisa jalan kan baca. Ada kitabnya, ada. Fatwa Mufti Said Ahmad Zaini Dahlan. Tanya jawab kepada Said Ahmad Zaini Dahlan, ditanya Said Ahmad Zaini Dahlan, Mufti Makkah, apa hukum beterbang hatan bamaulid? Ujar sidin, bid'atun hasanatun. Bagus, bisa. Kadada pang di zaman Nabi. Tapi mun kadada berataan di zaman Nabi kada boleh digawi, berarti HP buang. Buang HP, buang, buang, buang. Kadada zaman Nabi HP. Mobil ada, bakar. Kita baunta ai pulang. Mun kadada tarus di zaman Nabi, bid'ah lah hadang dulu. Amun bagus saja kada salah, bid'ah jua lah. Nah, jadi nang bamaulid ni nah, ya kalo, nah sabuting aja niat, jangan minta dipuji, mamuji aja, habisnya nah. Pukulan nih nah, tung tang tang tung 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 tang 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 tung tung. Oh, ya kalo latihan nah. Ya nang lalu malam tu nah parut bini nang ditapaknya. Nah, bakas latihan pang. Jadi bini ni takakajut kasian tangan laki nah, nah aja. Nah, nah, untung di sini. Sini nah. Barang siapa memuji Rasulullah, hidupnya beruntung dunia dan akhirat. Pujilah beliau setiap waktu dan setiap saat. Sederhana. Sederhana kaini aja. Barataan nang kita lihat, kita dangar dalam setiap waktu dan saat adalah itu kebaikan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau keberkahan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang memberi? Ya Allah, cuma berkat Rasulullah. Cuma ini kebaikan Rasulullah dalam maksud keberkahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang memuji dan ingat sama Rasulullah seperti itu, hidupnya beberkat, kata bisa. Menurut kabar yang dikabarakan, kenapa seorang presiden Republik Indonesia yang pertama, yaitu Insinyur Soekarno atau disebut Bung Karno. Kenapa nama beliau disanjung, dipuji? Kenapa beliau dianggap hebat? Karena menurut kabarnya, sewaktu beliau datang ke Madinatil Munawwarah, disambut oleh raja di sana. Lalu saat hendak ziarah ke makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau melepas baju kehormatan beliau sebagai presiden. Lepas, lalu seperti orang biasa. Raja bertanya, "Kenapa kamu begitu?" "Karena kita akan mendatangi orang yang lebih hebat dari kamu, dari saya, dari semua orang." Lepas pangkat, lepas baju. Mendekati masjidnya Madinah, Bung Karno merangkak. Betingkaung. Hingga sampai ke muka makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekecil itu kehormatan beliau, sebesar luar biasa balasan Allah kepada beliau. Sekecil itu. Merangkak, bakaraut presiden, orang nomor satu, merangkak ke muka makamnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabarnya. Baik, karena itu luar biasa. Nah, lihati aja jua pulang nang lain-lainnya. Lihati Burdah sampai wahini dikenang orang. Diba'i, Maulid Diba dikenang orang. Al-Habsyi dikenang orang. Kenapa? Karena ada Rasulullahnya itu. Nah, Datu Kelampayan sampai sekarang dikenal orang karena beliau yang memang membawa ilmu Rasulullah ini ke Indonesia. Dapat warisan dari Syekh Seman Al-Madani. Nah, jadi mudah-mudahan kita seberataan selalu mengganang, mengingat, memuji Rasulullah. Adapun kita orang yang pantas dihina, orang pantas disambati, kada papa. Wa usniya ala rajulin minas salihin. Pernah dipuji seorang laki-laki, orang saleh. Faqala, sidin pun menjawab pujian yang datang ke beliau. Allahumma inna haula'i la ya'rifuni. Ya Allah, mereka nang memuji ulun, inya kada tahu di ulun. Wa anta ta'rifuni, dan engkaulah yang sebenarnya tahu di ulun. Ulun urang rigat, ulun kadada bisi apa-apa. Nang jadi mereka memuji, la ya'rifuni, karena mereka kada tahu. Jadi sidin sadar bahwa pujian ini kada pantas lawan sidin. Sidin sadar bahwa pujian kada hak sidin. Kenapa? Nya kada tahu banar ai. Jakanya tahu, daharapan. Ni nang babulang, ni nang bagamis, malam batilanjang. Jakanya tahu buhan ikam, dikodak ikam. Kenapa guru batilanjang ya? Panas. Maksudnya kita harus sadar itu. Jadi jangan kita sering melihat-lihat kelebihan kita, tapi anu sadar diri kita punya kekurangan. Itu maksudnya. Wa qala akharu, jawaban nang seikungnya pulang, ada urang. Lamma usniya alaih, kala sidin jua dapat pujian. Allahumma inna abdaka hadza taqarraba ilayya bimaqtika. Ya Allah, hambamu yang memuji ini mendekatkan ulun kepada marahnya pian. Hah? Saatnya orang memuji, jar sidin, unda mun kada hati-hati ni Tuhan sangit. Wa ana ushiduka ala maqtih. Ya Allah, ulun jadi saksi. Pujian ini adalah penyebab marahnya pian kepada ulun. Wa qala Ali radhiyallahu anhu lamma usniya alaih. Sayyiduna Ali pernah berkata, kala jua dipuji oleh orang lain, Allahumma ufirli ma la ya'lamun. Ya Allah, ampuni dosa ulun, inya kada tahu ulun ni banyak dosa. Wala tu'akhizni bima yaqulun. Jangan siksa ulun dengan pujian yang mereka pujikan kepada ulun. Sombongkah ulun? Ujubkah ulun? Waj'alni khairan mimma yadhunnun, dan jadikan ulun lebih bagus dari penilaian mereka. Ulun ni rigat dipuji urang, kada bujur urang muji tu. Dan ampuni ulun. Pujian ini jangan sampai membinasakan ulun dan jadikan ulun lebih baik dari yang sekarang ini, dari yang mereka sangka. Wa asna rajulun ala Umar radhiyallahu anhu. Memuji seorang laki-laki lawan Sayyidina Umar. Faqala, ujar Sayyidina Umar, atih atuhlikuni, nyawa ni handak membinasakan unda kah? Oh, ayo urang bahari dipuji itu kada tapi mau. Wa tuhliku nafsaka. Atau ikam handak membinasakan diri ikam. Ikam memuji mun niatan ikam macam-macam, tasalah. Aku dipuji mun aku sombong, tasalah. Kan Sayyidina Umar, kita ning ini ngaran aja sama. Umar. Wa asna rajulun ala Aliyin karramallahu wajhah fi wajhih. Wa kana qad balaghahu annahu yaqa'u fihi. Telah berkata seorang laki-laki memuji Sayyidina Ali di hadapan Sayyidina Ali. Wa kana qad balaghahu annahu yaqa'u fihi. Dan nah, Sayyidina Ali qad balaghahu, sampai ke sidin, annahu yaqa'u fihi. Sebelumnya kada bahadapan menyambati lawan sidin. Yaqa'u maksudnya di sini wuqu' bil ghibah maksudnya. Balum bahadapan nyambati lawan sidin, pas bahadapan memuji sidin. Apa ujar sidin? Ana duna ma qulta. Unda ni lebih jahat dari nang nyawa hina. Nyawa menghina unda ini, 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 ini. Unda tu lebih jahat dari nang nyawa sambat. Wa fauqa ma fi nafsika. Dan dosa unda fauqa ma fi nafsik. Lebih banyak dari dosa nyawa. Sayyidina Ali. Ana duna ma qulta. Unda di bawah dari nang nyawa sambat, lebih lagi hina. Dan di atas dari dosa nyawa, banyak dosa unda lagi pada dosa nyawa. Kan mudah-mudahanlah ini anu sabab barasihnya hati kita. Dah, bebinian kalalakian sama. Ya Allah, itulah kita lah. Kita nang ni nah, nang turun ke majelis no, baju beberasih apa bagus, tapi hati-hati lawan pujian karena pujian menyembelihmu. Nah, sebuting aja, sebuting, unda kada pantas dipuji. Nah, itu aja. Pang datang hinaan, ini nang pantas lawan unda. Habis ya. Apalagi kayak kita ni jua dasar pantas dihina orang. Muha kada bungas, awak hirang, apalagi karutuyan lawan jerawat, gigi palsu, awak kurus, muha belain, muha belain, kapala beuban, nah, katiak bebau, apalagi, ayo, lalu ada nang menyambat, biar ha. Sebuting gin cukup dalil bahwa kita pantas disambat, kantut bebau. Munnya ada kantut nala bebau harum. Nah. Mudahan, mudahan lah kita lah. Jadi nang apa ngarannya lalakian nih dahanu ya kalo, oh, utas malima buting. Sini mintu jua nah. Mulai jamrud, yakut, pirus, akik, bagi sebutingnya merah delima. Di sini batu asahan, batu maren, macam-macam. Lima buting. Gelang jam nang paling larang, HP paling larang, 250 miliar. Berlian pang higanya. HP-nya HP Sumsang aja. Nah, mobil paling mewah di dunia, Urang-urangnya aja nang bisi. Allah Ta'ala tadi pang sikung. Bajalan semeter aja berapa minyak sudah ditaguknya. Sepatu napa nih panjang. Sepatu panjang, batisnya handap aja. Sepatunya nang panjang. Bejalan ketuju besepatu. Kenapa? Supan ketahuan urang buku. Nih jeriji nomor satu nih nah. Karena jeriji nomor satu nih kasap. Bujuran di sini bila handak tahu senjata urang tuh gonol kah halus kah, di jeriji nomor satu nih ja. Bila pina halus, nah halus jua ta. Bila pina gonol, nah bangkak ta. Ada bebinian pang? Di mana? Ada. Tapi kada kupadahakan. Karena aku kada bebinian. Saking handak menggonolakan senjata, noh, maandak kasian. Kemana? Ke minyak gas gitu. Karena melihat gatah. Gatah mbah diandak ke minyak gas malarak. Cubaan pang gatah nang sabuting ni jar. Oh ma, kisal iya. Malarak kada. Takuni ja doktor, takuni ja anu, kada perlu gonol, nang penting karas. Gonol pada mikrofon tapi lipat tiga dah. Kan dimapa? Supaya apa? Nah itu tadi pang. Kita ini bungol pada nang itu. Kita ini bungol pada nang itu. Nang itu manusia paling bungol ya nitu. Kapala nang ini nalah bapikir kasian siang malam mikirakan ini itu. Ada lintuhut kapala jua kalo mikirakan bajalan, bauyuh-uyuh, bapaluh, bapanas. Ada nang di tangah ni kadada mikirakan bajalan, kadada mikirakan ini itu, tahu nyaman aja. Dasar manusia bungol aja saya. Ngarannya gin napa? Kamaluan. Ayo ngarannya aja kamaluan. Arti kamaluan tuh banyak banar aib. Nah, banyak banar aib. Jadi imbah melihati nang itu, unda bungol pada nini. Kan? Saking bungolnya nih, tuannya guring, inya bangun sudah. Dasar harat. Ya am tuh sasak langgar nih. Gara-gara si bungol tambok nih tuh. Nah, jadi mudah-mudahan kita sebuting aja sudah. Pujilah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, pujilah beliau sehabis-habis puji, walau hanya dengan bahasa yang sederhana, yaitu di dalam hati. Ini kebaikan dan keberkahannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lagi al-afatu tasi'ata asyarata fil ghaflah an daqaiqil khata fi fahwal kalam, fi fahwal kalam. Hah? Kata-kata yang akan datang penyakit di muntung jua, yaitu ghaflah, kada taparhatiakan. An daqaiqil khata, daripada kesalahan yang halus, justru itu kada tarasa, nya halus. Pada ketika menyusun pamanderan. Nah. La siyama fima yata'allaqu billah wa sifatih. Terutama pembicaraan yang berhubungan dengan sifat 20. Wa yartabitu bi umuriddin, dan yang berhubungan dengan agama secara umum, fikih, tasawuf, terkhusus tauhid. Fala yaqdiru ala taqwimil lafzi fi umuriddin illa al-ulama'ul fusaha. Kada bisa membujurakan ucapan dalam keseharian masalah agama kecuali modal alim, beilmu, ya kan? Al-fusaha, yang fasih. Faman qassara fi ilmin aw fasahatin lam yakhlu kalamuhu 'aniz zalal. Barang siapa kurang mengaji ilmu atau mengaji fasih bepender, kada sunyi bila inya bepender kena dari tasalah. Lakinnallaha ya'fu anhu li jahlih. Tatapi memang orang kada tahu, Allah memaafakan. Misaluhu, misal urang kada tahu tapi dimaafakan Allah, maqala Hudzaifah, yaitu yang pernah dipender oleh Hudzaifah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi berkata, "La yaqul ahadukum masya Allah wa syi'tu. Walakin liyaqul masya Allah thumma syi'tu." Ini bahasa. Jangan kau berkata, ujar Nabi, kahandak Allah dan kahandakku. Kada boleh. Hendaklah engkau berkata, kahandak Allah, selesai. Kemudian aku bekahandak dikahandaki oleh Allah. Jangan dianggap dua jagau. Itu. Allah bakahandak, aku bakahandak. Jadi jurang nang mana nang jadi. Nah. Wadzalika li'anna fil atfil mutlaq, karena dalam bahasa nahu huruf waw yang ada di dalam kalimat Arab itu tasyrikan, ngarannya mengawanakan. Jaa Zaidun wa Amrun. Datang si Zaid dan si Amar. Datang jua. Bakahandak Allah wa syi'tu. Dan berarti sama lawan kahandak Allah. Nah, di situ salahnya. Urang bahasa Arab ada susunan kata. Jadi maatafakannya dengan summa, bukan dengan waw. Karena waw dalam ilmu nahu limutlaqil jam'i. Ada summa litartib ngarannya. Nah, itu nahu. Jadi kada kawa bapandir nih, justru itu jurang mangarang kitab bahasa Arab. Amun kada banahu, napa nang dikarang? Lalu urang bahari bila bapander kada bailmu nahu, nang kaya gangan kada bauyah. Untuk urang bahari. Nah. Iya kah? Nah, sama ini kada tahu di bahasa Arab. Masya Allah wa syi'tu. Allah bakahandak dan aku bakahandak. Dan ini nang maulah daur. Mbah nang bujurnya jar Nabi, "Tsumma syi'tu." Nah, summa. Wa qala wa taswiyatan wa huwa ala khilafil ihtiram. Itu menyalahi kehormatan. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yukallimuhu fi ba'dil amar. Ada seorang laki-laki baelang ke rumah Rasulullah, lalu dia berkata-kata dalam satu masalah. Lalu ujar inya saat Nabi menyuruh, "Masya Allah wa syi'tu." Ujar Nabi, "Aja'altani lillahi adila. Masya Allah wahdah." Eh, laki-lakinya jangan ngomong kaya itu, jar Nabi. Masya Allah wa syi'tu, jangan. Mun Allah bakahandak, nyawa bakahandak, jangan. Mbah, nang bujurnya Allah bakahandak. Sudah, kemudian aku, kemudian, bukan dan dalam bahasa Arab. Kalau nyawa menyamakan kahandak nyawa lawan kahandak Allah, aja'altani lillahi adila. Kau ngarannya menyamaakan aku dengan Allah. Masya Allah itu wahdah, nang bakahandak hanya seikung, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lagi ini bahasa Arab, justru itu kada gagampangan, kada mudah pang bahasa Arab. Ya nang kisah nang orang kahandakan bisa bahasa Arab lah. Alam nasyrah laka sadrak. Di taksi kuning nih. Jadi jar sikung, wa wada'na 'anka wizrak. Sikung pulang, alladzi anqadha dhahrak. Nang di taksi kuning ini bebungulan jua. Jadi jar nang anu, lihai banar tulah tuh. Kanakan tu bahasa Arab. Kada gagampangan bahasa Arab ikam. Sedikit aja salahnya, lain artinya. Nah, jikir lawan jakar, lain. Ya habaib bekumpul jar kisah bahari membaca kitab bahasa Yahudi ni ya. Di dalam kitab tertulis wa min samarati dzikri. Setengah dari buah berzikir ini, ini, ini. Sikung membaca wa min samaratiz zakar. Jadi setengah daripada buah jakar. Lalu habis nang tuha mesam lucut tetawa, nihna min samaratuh, jar sidin. Kita berataan buah jakar. Takajut sidin mendangar baris. Wa min samaratiz jakar, Bang. Setengah daripada buah jakar, apa buahnya? Nihna, jar sidin, min samaratuh. Kami senyaan buah jakar. Sasak langgar gara-gara buah jakar. Allahummarfa' dzikri. Kaya itu lah, ya Allah, tinggikan nama ulun, pujian dan sanjungan kepada ulun. Terbaca Allahummarfa' zakari. Ayo, Arab tiga. Takajut kami itu nah. Ya Allah, kajungakan ampun ulun, bingungnya. Wajar inya paham. Ada nang tentang baca ni nahap muha. Kada tahu kisah. Urang Allahummarfa' dzikri ini, Allahummarfa' zakari. Ya Allah, angkatakan ampun ulun. Artinya napa? Kajungakan. Jadi jar Arab impoten saku urang ini. Salah arti napa? Nah, jadi ada seseorang berkhutbah. Wa khataba rajulun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Berceramah di hadapan Sayyidina Rasul, bapender. Apa jinya? "Man yuti'illaha wa rasulahu faqad rasyada, wa man ya'sihima faqad ghawa." Faqala, "Qul wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad ghawa." Nabi mendangar urang bapender, "Man yuti'illaha wa rasulah," barang siapa taat lawan Allah dan Rasul, faqad rasyada, orang itu dapat petunjuk. Wa man ya'sihima, dibawanya domir. Hima tu ya huma, huwa huma, hum, hiya huma, hun, na anta antuma antum, anti antuma, antuna ana, nahnu. Nah, bubuhan nang bubuhan saraf. Bubuhan saraf, belajar saraf jar han. Saraf aja belajar. Nah, wa man ya'sihima faqad ghawa. Barang siapa maksiat dengan keduanya, padahal maksudnya bapender kan bujur. Dibawanya dengan domir ja, kata ganti aja lagi. Faqad ghawa, orang itu sesat. Apa jar Nabi? Qul wa man ya'sillaha wa rasulah. Timbulakan lapasnya, jangan pakai domir. Oleh karena itu, Allah dan Rasul jangan digabung. Nah, jangan digabung. Jangan dipadahakan jar Nabi, unda iya Allah, Allah iya unda. Nyawa membuat huma dalam satu kalimat berarti nyawa madahkan unda iya Allah, Allah iya unda. Lainakan jar Nabi. Lalu wa may ya'sillaha wa rasulah faqad ghawa. Nang perlu diperhatikan adalah di langgar di rumah itu hendaklah ulama-ulama menyuruh agar tulisan Allah ditambahi Jalla Jalaluh. Muhammad abduhu wa rasuluh. Kada benar kalau di musala, di masjid, di rumah Allah Muhammad, kada. Harus sebut pujian Jalla Jalaluh atau abduhu wa rasuluh. Jadi bila maandak di rumah Allah lawan Muhammad aja, tambahi dikit. Allah itu Tuhan nang Jalla Jalaluh. Luar biasa anunya, kebesarannya. Muhammad itu siapa? Abduhu wa rasuluh. Amun Muhammad nintu aja kalau ya Haji Muhammad kah, ya Allah. Nah, lawan Allah Muhammad itu kaya itu diperjelas Allah ini Tuhan, Muhammad ini Rasul. Amun Allah Muhammad, mana perbedaannya? Kita bicara hitam putih. Walaupun kenyataan Allah itu Allah Tuhan, Muhammad itu Rasul. Tulisannya kadada, tulisan harus diperjelas. Nah, hitam putihnya nang diperjelas. Jadi Allah Jalla Jalaluh atau Allahu wahdah la syarikalah. Muhammad abduhu wa rasul. Kitabnya ada. Ada dalilnya nih kaya di dalam Ihya ini. Wa man ya'sihima, jangan wa man ya'sillaha wa rasulah faqad gawa. Padahal Allah lawan Rasul sudah ada di muka, urang belajar nahu pakai domir gin lagi babulik kada papa, kada bulih jar Nabi. Nabi dah mendakkan kada bulih. Apa rahasianya? Jangan samakan unda lawan Allah. Unda hamba, Allah adalah Tuhan. Nah, jadi di langgar-langgar tuh ditambahi ja, kada usah dibakar ah. Cucul ja, luput kada. Nah, jadi tulis tambahi sedikit di rumah ada Allah, tambahi apa kaya itu. Nang memperjelas Muhammad, tambahi mun Muhammad mintu aja. Jadi Muhammad abduhu wa rasuluh. Ya. Kenapa? Fakariha Rasulullah qaulahu wa man ya'sihima. Maka kada ketuju Rasulullah kalau orang baucap wa man ya'sihima pakai domir. Kenapa? Li'annahu taswiyatun wa jam'un. Karena itu sama memadahkan Nabi lawan Allah sama. Han bahasa Arab. Wara kawa ikam, ini urang Arab nang punya aturan. Kada kita, kita orang Halabiu. Sama aja, jadi nyawa. Nah, jadi bahasa terutama ketuhanan itu dijaga. Kaya tadi nih, Masya Allah wa syi'tu, atau wa man ata Allah wa rasulah, kemudian wa man asahuma, nah salah, harus wa man asallaha wa rasulah faqad gawa, maka orang itu zalim. Kan jadi kita ini harus belajar kepada nang ahlinya, itu aja. Apa aja tasalah. Karena tasalah bisa. Wa kana Ibrahim yakrahu an yaqula ar-rajul a'udzu billah wa bika. Nah, ya kah Ibrahim bin Adham jua kada setuju kalau orang baucap a'udzu billah wa bika, wawnya tuh nang jangan, sama tadi jua. Wa yajuzu an yaqula a'udzu billah summa bika. Nah, itu nahu, nahu. Wa an yaqula laulallah summa fulan, wa la yaqul laulallah wa fulan. Kita kada boleh baucap jaka kada Allah dan si fulan. Jangan dan tu menggabung. Nang bujurnya jaka kada Allah, kemudian si fulan nang kenyataannya maksudnya, kemudian si fulan, siapa kah, siapa kah. Jaka kada Allah nang menolongi kada kawa, maksudnya jaka kada si fulan ni inya kada kawa selamat unda, jaka kada si fulan, artinya inya ini sabab. Nah, amun jaka kada Allah dan si fulan, dannya ni nang maulah daur, dan ni berarti sama Tuhan lawan inya. Wa kariha ba'duhum an yuqal Allahumma a'tiqna minan nar. Maka sebagian ulama kada setuju kalau ada doa Allahumma a'tiqna minan nar, ya Allah merdekakan kami dari api neraka. Maksudnya merdeka berarti kana yaqul al-itqu yakunu ba'dal wurud. Merdekakan dari api neraka berarti ba'dal wurud, imbah masuk dulu. Berarti ikam tu jar sidin sama minta masuk. Mbah napa arti nang kita rancak bulan Ramadan? Maka bulan Ramadan dibaca nih nih. Nah, nang Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina dan segala-galanya nih minan nar, ya lah. Jadi ujar, ya kah, di dalam kitab sini, wa hadza min jumlatid daqaiq, fa in arada al-qalbi al-ismata wal hifdha aw ma yajri ma fala ara ba'sa. Kalau makna a'tiq riqabana, ya Allah, peliharakan ulun dari api neraka. Berarti kada masuk. Ya kah? Peliharakan ulun dari api, amun merdekakan dari api neraka. Berarti napa? Berarti sama kaya ini nalah lapasnya. Ya Allah, masukakan dulu ulun. Betulnya keluar kan? Hakun lah ikam berdoa itu. Baik nang kaya ini nah, ya Allah, jangan masukakan ulun ke neraka. Lapasnya tetap a'tiq riqabana, tapi maknanya itqu bimakna ismah. Nah, dipelihara, jangan masuk ke neraka maksudnya. Ha, kada kawa kita pulang maarti itu sakadar lapas, pulang harus betakun lawan nang ahlinya. Wa kanu yastajiruna minan nar wa yata'awwaduna minan nar. Mereka itu berlindung jangan masuk neraka, bukan apa? Hah? Masuk dulu, hanyar keluar. Nah, ada kalimat lagi nang perlu diperhatikan. Wa qala rajulun, Allahumma ja'alni mimman tusibuhu syafa'atu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikan ulun tamasuk dapat anu syafaat Nabi. Berarti sama, ya Allah, jatuhakan ulun ke padang dosa, baru ulun bari syafaat. Kalau arti syafaat dengan arti mengangkat orang nang berdosa dari azab. Kalau arti syafaat mengangkat orang dari dosa supaya jangan disiksa. Kalau arti syafaat meninggikan derajat, kada papa. Nah, jadi arti minta syafaat, minta tinggiakan derajat. Bukan artinya syafaat minta masukakan ka neraka, hanyar dikaluarakan oleh Nabi. Nah, kada. Jadi Nabi bisa memberi syafaat. Yalah. Doa kita jangan malang-alang, jangan, "Ya Allah, masukakan ulun ke neraka," mbah tu bari syafaat Nabi, jangan. Arti minta syafaat, jangan masukakan ke neraka, langsung ulun ke surga berkat syafaat Nabi. Nah, mintu doa nang bagus. Hati-hati jua berdoa. "Ya Allah, masukakan ulun ke neraka, ya Allah." Mbah tu pang, ya Tuhan. Hanyar tampaiakan, ya Allah, syafaat Nabi. Luyuh nyawa dulu, jar Tuhan. Dah. Nah. Yalah, bahasanya tuh. Syafaat ngarannya. Wa qala Hudzaifah, "Innallaha yughnil mu'minin an syafa'ati Muhammad wa takunu syafa'atuhu lil muznibina minal muslimin." Syafaat Nabi Muhammad itu gugurnya kepada orang berdosa. Kalau kita minta syafaat dengan arti minta berdosa, salah. Minta syafaat, minta naikakan derajat. Nah, itu kalimat aja. Cuma Nabi kawa memberi syafaat. Oh ya, ini gin Nabi kawa memberi syafaat. Ya Allah, syafaat Nabi itu ini pang jadi bergerak nih syafaat sidin, jadi berdiam syafaat sidin. Jadi berjalan syafaat sidin. Jaka kada sidin kada kawa kakaini, latui-latui pandir urang guringan. Hari hujan mengantuk nah. Aku nih latui-latui, dipandiri guringan. Nah, jaka kada syafaat Nabi datang di mana? Ha? Syafaat ngarannya. Syafaat tu ya berkat. Nah. Kena makan syafaat Nabi, minum syafaat Nabi. Nah, apalagi berjalan syafaat Nabi, beduduk syafaat Nabi, kada ada lain pada syafaat Nabi. Yalah. Semua syafaatnya Rasulullah. Maka Rasulullah meninggal jar, jar nyawa. Jar nyawa meninggal. Rasulullah bapindah aja. Sidin bedahulu mahadangi di bandara. Oh, bujuran. Jadi kena umat sidin nang apa datang ke bandara Barjah, sidin menyambut. Nah, buktinya sidin Mungkar Nakir betakun, "Ini siapa laki-laki nang ini?" Berarti sidin mahadangi di kubur. Takuni aja tukang talakin. "Man hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in?" Dihadangi sidin. Unda, jar Nabi, baik ketika di atas perut bumi, unda baik ketika unda di dalam parut bumi. Unda di atas baik, unda di bawah baik jua. Di bawah unda, jar Nabi, mahadangi bubuhan nyawa. Yo. Kada habis dulu berataan masuk surga, hanyar sidin masuk. Ayo. Kita sakolah. Bos, bos dulu, bos. Ya. Ada. Maka Nabi itu mati dipatak di Madinah. Jar nyawa. Nabi mati. Orang mati syahid saja hidup. Orang mati syahid itu hidup. Hidup. Apalagi Rasulullah. Wali-wali ja hidup. Duduk jua nah di higa kuburan urang bajikir. Wali ta. Kita ziarah ka wali, baca ini, baca itu, keluar sidin. Baca la ilaha illallah, umpat jua sidin bajikir nah. Cuma kita kada malihat. Bujuran. Jadi yakini sidin ada, menanya, ya kada malihat, kada kawa ai. Mun kada malihat, biar kada usah bapandir, tapi nang mahabarakan nang malihat. Ya Allah. Jadi jar ulama, wali tu keluar, berarti sidin melihat. Berarti percaya ya, kada mungkin ulama membunguli. Kada mungkin jua berdusta sealaman. Buhan jago-jago ulama-ulama nih bepadah nah bahwasanya wali-wali tu keluar bila kita ziarah. Ya Allah. Menyambut sidin. Ada nang dilihatakan, ada nang kada. Iya kan? Ada nang dilihatakan, ada nang kada. Almarhum guru lawan apa? Guru Bangil lawan apa? Guru Semen, ya, datang keluar batang, diamparakan dah permadani mulai luar sampai ke kubah situ. Nah, melihat ya sidin, nang lain kada melihat permadani pang. Oh, itu anu jar, halusi bubur. Terserah nyawa ai. Ya Allah. Ziarah ke Pelampaian. Datu Kelampaian maamparakan lawan hambal nang kandal tu nah, dimulai muka lawang sampai ke muka kubah. Dipender kada percaya jua urang, baik beranai, ya Allah. Unda ziarah tahu kada, Datu Kelampaian mahambali unda, bongol jar urang. Kan bujur jua, inya ja melihat tahi burung, tahi cacing bahamburan di higa mahiga. Baik beranai. Hal seperti itu kada kawa, itu tadi pang sudah dipender-pender. Namun kada usah nang kada anu ja, tapi ada. Syafaat ngarannya lah, syafaat. Nabi ja suah keluar tangan dari kubah di Madinah situ karena kedatangan Said Ahmad Ar-Rifai. Said Ahmad Ar-Rifai, Qutbul Aqtab, presidennya kutub. Ya. Keluar tangan Nabi nah dari kerangka kubah nah, menyalamani Said Ahmad Ar-Rifai dan disaksikan nang ziarah pada hari itu. Nah, mencium sidin ke tangannya Rasulullah. Katanya beliau, "Ya Rasulullah, hati ulun sudah lawas betungguan di sini." Di sini ni lawas dah betungguan. Artinya baapa aja ulun hingga kaingatan pian. Bediam, beduduk, berabah, beguring, baapa aja kaganangan pian tarus. Sekarang jasad ulun di muka makam sampian. Kerinduan ulun luar biasa, dobel. Hati sudah di muka makam. Sekarang jasad pulang di muka makam, dobel rindu. Maka memohon obati rindu dengan keluarkan tangan pian yang mulia dari dalam, keluar. Langsung dicium. Zuriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sembahyang lima waktu, bilanya sudah assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh, kada menerusakan assalamu alaina kecuali, nah, alaikassalam ya walad. Jadi kita serahakan aja sudah lawan nang ahlinya. Mana mungkin ya Rasulullah dilihat di alam jaga? Sudah. Kada usah bahual, jadi kita ni baranja. Lolo gua gua. Lolo gua gua. Ana ana ente ente. Ana ya ente, ente ya ana. Ana itu lakatan, ente itu nyiurnya. Kaya apa jar Rasulullah itu jar ada di mana-mana, di Gambut ada, di Banjar ada, di Halabiu ada. Jangan bingung, Tyson aja ada di mana-mana. Betinju siaran langsung lawan Holyfield. Semua rumah ada Tyson. Bujur kada? Buka sini TV ada Tyson, sini Tyson, berapa ribu Tyson? Satu Tyson melahirkan ribuan Tyson. Nang mana nang asli? Dipadahkan asli tia lain, dipadahkan lain tia nang kaya asli. Mbah kaya apa kisahnya? Itulah cerita. Pagat talinga Holyfield diigutnya. Nah. Mungkar Nakir mati di Banjar balima, di Gambut balima, di Halabiu balima. Ayo. Mungkar Nakirnya ning dua nitu aja. Nang kaya apa ikam? Nah, kena, kena. Kita belum punya sebuah jawaban nang logika. Tapi logika TV sudah keluar. Logika TV, TV, TV itu keluar dah. Itu jawaban Tyson di sini ada, di sini ada, di situ ada, di sini. Inilah jawaban bahwa Mungkar Nakir beribu-ribu kuburan kawa didatanginya dalam detik-detik itu jua. Kanapa? Allah kuasa. Sewaktu zaman Rasulullah TV ini baluman ada. Kawa urang baiman. Berarti utak ini nih, nih utak nih nih. Harat banar komputernya Allah Ta'ala. Kawa utak nih managuk aplikasi nang balum pernah dibayang-bayangakan. Yo, kadada bayang-bayangannya. Itu payung di Madinah itu kabarnya 10 tahun lagi baru bisa ditemukan rumusan sistem payung kaya itu. Allah membuka besungsung kepada urang nang di situ. Sama, HP hanyar-hanyar ini kalo, bahari kada ba-HP, bahanyar keluar kepintaran itu. Orang di zaman Rasulullah otaknya udah melihat kecanggihan HP. Orang di zaman Rasulullah udah melihat kecanggihan di zaman setelah HP. Imbah HP ini ada lagi nang canggih. Imbahnya nang canggih dari HP ini ada pulang nang lebih canggih. Nah, iya kada gampangan kan. Samanyaan kena dunia ini harat dan mewah. Jamban itu lawang mah becengangan itu kita buka. Ada sudah. Ayo lihat kena. Nah, ini nah. Andak situ set, keluar banyu. Set, keluar banyu. Basuh bakamih. Ngarannya otomatis. Tapi julung ja jeriji, kada mau keluar banyu. Kenapa? Inya pinandu. Lebih dari itu, kena ranjang bisa berjalan sorangan. Itu semua canggih-canggih, itulah dunia yang bikin kita uyuh mahaganya. Yuh. Nyaman nang kaya ini jua. Mana? Jaka kawa bejalanan ja bulik. Aspal nang bejalan. Kena letakan kena bejalanan ni nah, jalanan begarak kaya apa tuh ngarannya tuh? Nah, eskalator. Ayo kena lihat aja kecanggihan dunia. Akhirnya semua canggih bin canggih bin canggih. Ada kegampangan. Kena ke Mekah secepat menyucul korek. Nah, ayo pegang. Tis, sampai ke Mekah. Kau urang Mekah jua kalo guru jar. Kada. Urang Mekah jua kalo guru jar. Kada, dasar urang nang Banjar. Tang saking kena canggihnya dunia. Kenapa? Itulah kuasa Allah. Otak orang beriman sudah melihat itu semua. Hebat. Zaman kadada canggih lagi, percaya lawan syafaat Nabi, lawan apa, ada Nabi di mana-mana. Masya Allah. Ini kasih itu gini sudah. Habis nah, minta rela, anu, minta ampun, minta ridha dunia. Wallahu a'lam bishawab.